El 11 de noviembre de 1620, un grupo de puritanos ingleses llegaba a bordo del Mayflower a las costas de Massachusetts, en el actual Estados Unidos. Este viaje se considerará un hito fundacional del país norteamericano. Pero en aquel momento, decenas de lugares como California o Florida llevaban más de un siglo bautizadas en español. Ocho de los 50 estados de Estados Unidos tienen un nombre de origen hispano y otros 2 podrían también tenerlo, según explica en una publicación de Hispanic Council. El primero de origen español fue Florida, que toma su origen a principios del siglo XVI, es decir, hace más de 500 años, y cuando los europeos llevaban en América apenas 2 décadas. El explorador Juan Ponce de León salió desde San Juan de Puerto Rico en marzo de 1523 y llegó a Florida el 27 de marzo, que era domingo de Resurrección. Al territorio descubierto le llamó Tierra de la Pascua Florida, que era el nombre con el que también se conocía a esta fiesta de la Resurrección. Además de este nombre, la propia bandera del estado muestra el pasado hispano, ya que tiene su origen en la Cruz de Borgoña, una de las enseñas más utilizadas por los reyes españoles desde el siglo XVI, pero que, aunque muchas veces se ha dicho, nunca ha sido la bandera de España. En este vídeo nos centraremos más en los nombres de los lugares, pero en otro podremos tratar el resto de simbología, porque hay multitud de banderas y escudos que muestran este pasado hispano. Seguimos y pasamos de la soleada Florida a otro que por el nombre ya da bastantes pistas del origen. En la costa oeste, Nevada es otro de los estados que fue bautizado por los españoles, el estado en el que están algunos de los lugares más conocidos de Estados Unidos, como las montañas rocosas o la propia ciudad de Las Vegas. Nevada toma su nombre de las montañas nevadas que vieron los españoles y que a finales del siglo XIX los españoles denominaron Sierra Nevada a estas montañas que hacen frontera con California. Nos quedamos aquí en California, también uno de los estados más conocidos a nivel internacional, también uno de los territorios más ricos del mundo, el lugar donde se encuentran industrias tan importantes que generan miles de millones de dólares como Silicon Valley o Hollywood. Y además de esta prosperidad, California puede presumir de uno de los nombres con un origen más peculiar y, en mi opinión, también más bonito. Este territorio fue bautizado así por una obra de ficción que era todo un éxito a principios del siglo XVI. Una vez asentado en lo que ahora conocemos como México, Hernán Cortés puso en marcha varias expediciones en el Pacífico, y una de ellas, en 1533, llegó a la península de la Baja California, que los españoles pensaron que era una isla. Y la teoría más aceptada sobre el origen del nombre es que se puso por la obra literaria Las Sergas de Esplandián, escrita por García Rodríguez de Montalvo. Y en esta obra, California era un territorio rico en oro y habitado por grifos y otros seres extraños. Es como si ahora alguien descubre algún territorio y le pone Macondo o Desembarco del Rey, por ejemplo. Y seguimos con Colorado, también como pasa con Nevada, con un nombre inspirado en el paisaje, en concreto por el color de sus tierras rojizas. Los primeros exploradores españoles en la región de las montañas rocosas encontraron el río y lo llamaron Tizón o Colorado por el sedimento del agua que arrastraba desde las montañas. Algo más al norte encontramos a Montana, cuyo nombre, según explica el informe del Hispanic Council, proviene de la palabra montaña, ya que los primeros exploradores llamaron Montaña del Norte a la zona montañosa del oeste del territorio estadounidense. Y varios siglos después bautizaron a este estado sustituyendo la ñ, que en inglés no existe, por la n. Y de nuevo cambiamos de paisaje, bajamos al sur y volvemos a los primeros años de la conquista, ya que en el siglo XVI los españoles ya denominaron a esta zona como Nuevo México, porque las casas de adobe les recordaban a las construcciones de los mexicas, aunque las poblaciones de estos lugares no tenían nada que ver con el imperio de Moctezuma. Seguimos, cruzamos la frontera hasta Texas, el estado de la Estrella Solitaria, y que en el reverso del escudo ya deja bien claro su historia hispana. El nombre del estado tiene su origen en la palabra taisha, de la lengua acado, una palabra que significa algo así como aliados o amigos, y que fue castellanizada como Texas. Y con un origen también similar encontramos a Utah, el estado mormón, que como Texas no viene directamente de una palabra española, sino de una castellanización, y en este caso de la palabra Utaí o Yuda, de la lengua apache, y que según dice el Hispanic Council significa algo así como está más arriba o los que están arriba, y los españoles los escribirían como Utah. Además, como dice la propia página web del estado, existe otra teoría sobre el origen del nombre que indica que el nombre podría venir de la tribu Ute, que significa gente de las montañas. Y terminamos con 2 estados cuyo origen es algo más confuso, y por eso en la miniatura los he puesto de otro color.
Arizona podría provenir de la expresión nativa Alisonac, que significa primavera pequeña, y que los primeros españoles que exploraron el territorio castellanizaron, dando lugar a la palabra Arizonac, que con el paso del tiempo se convertiría en el nombre actual del estado. Otros autores sostienen este mismo procedimiento de castellanización, pero en este caso de que la palabra original fuera Alson. Y otra teoría sugiere que el nombre está unido a España, pero en este caso no al español, sino a otro idioma español, al euskera, e indican que podría provenir de las palabras vascas Arit o Nac, que literalmente significan robles buenos. Y por último terminamos con Oregón, con varias teorías también sobre su posible vinculación con el español. La más extendida es que debe su nombre a la palabra orejón, utilizada por los exploradores españoles, que definieron así bien a los nativos o bien a algunos accidentes geográficos, y que con el paso del tiempo esta J se convirtiera en una G. También se ha especulado con que el nombre puede derivar de la palabra orégano, que crece en la parte sur de la región, pero de todos los que hemos visto es el que despierta más dudas, y hay teorías que también indican que podría provenir de otros idiomas nativos o con palabras de origen francés. El informe, que os lo dejaré en la descripción por si lo queréis consultar, también analiza otros tipos de topónimos, como los nombres de los condados, que en algunos estados más de la mitad provienen del español. También menciona que ciudades españolas como Sevilla, Salamanca, Granada o Madrid también dan nombre a varias ciudades estadounidenses. O por ejemplo el caso de ciudades cuyo origen es algún personaje español, como Galveston por Bernardo de Galvez. Que por cierto hay una novela con este mismo nombre, Galveston, del creador de True Detective, que recomiendo mucho. Y ya que este es un canal sobre todo de historia, recomiendo la obra Banderas Lejanas de Fernández Laínez y Carlos Canales, que además que trata este tema de la conquista y la presencia española en Estados Unidos, y además es una obra muy cuidada de la editorial EDAF, con muchos mapas, muchas ilustraciones, y al final terminaba con una lista, un poco como estamos haciendo nosotros, de la presencia española. En este caso eran fortificaciones que van mucho más allá de estos territorios que normalmente tenemos en mente, como Florida o California o Nuevo México o Texas. Y bueno, en general recomiendo cualquier obra de Carlos Canales. Si estáis por aquí seguramente os guste la historia, y para mí es uno de los mejores divulgadores en español. Por ejemplo, las obras sobre la Armada Española, la historia de la Armada Española, que se llamaban Naves Mancas, Naves Negras, de madera y acero, y me estoy dejando una. Son interesantísimas. Como en esta son ediciones muy muy cuidadas, con ilustraciones que yo no he encontrado en otras obras, y además son bastante entretenidas. Y bueno, en general recomiendo, aparte de las obras, yo lo conocí por La Rosa de los Vientos, por la mítica Rosa de los Vientos de Juan Antonio Cebrián, y ahora está en La Escóbula de la Brújula, que también es un podcast de historia que recomiendo. Y nada más, dentro de poco subiré un vídeo similar a este, pero en este caso de los préstamos que el español ha cogido del náhuatl, ahora que se están cumpliendo 500 años de la llegada de Cortés y los españoles a Tenochtitlán. Se está grabando este vídeo 2 días después de que se cumplan 500 años de la Noche Triste. Así que nada más, si os ha gustado este vídeo, dadle a like, ya que me ayuda mucho en el canal. Si no estáis suscritos, suscribíos, y como siempre, dejad en comentarios ideas que os gustaría que tratara, porque soléis dar enfoques interesantes de algunos temas, y algunos de los vídeos que ya he hecho han sido por temas propuestos por vosotros. Así que, lo dicho, like, suscribíos al canal si no lo estáis, y dejad en comentarios alguna idea.